Hodie de Petronio sermo erit. Discetis quis fuerit, quem ad modum sibi mortem inter epulas conscuerit, et cur purissimae impuritatis auctor satis saepe vocatus sit. Illi dies per somnum nox officiis et oblecta mentis vitae transige batur, Utque alios industria ita hung ignauia ad famam pro tulerat. Paucissima de Petronio ipso comperta abemus, et sicut fit in rebus antiquioribus, tempus ipsum rem obscuravit, itaque multi et docti eh, de aetate quo Petronius fuit, et quo opus eius satyricon libri eh, scriptum est, inter se discepta verunt. Alius primo, alius secundo, alius tertio saeculo post Christum natum, eh, opus eh, compositum est, et eum scilicet fuisse. Sed inter satis multos nunc fere constat, Petronium fuisse saeculo, saeculo primum post Christum natum. Sed ut aliquid saltem de de eius vita eruamus ad tacitum illum scriptorem eh, recurrendum est qui unus nobis sic quodammo subvenire possit et enim eh, tacitus ille il rerum gestarum scriptor quem eh, quem multi discipuli in eh, insomnis vocabula et sententias obscuras torquentem viderunt ante tentamen scio eh, me hoc expertum esse Eh, ille non nulla memoriae prodidit de homine cui nomen eh, Titus Petronius niger. Et hic iam pridem eh, habetur idem esse qui eh, Gaius Petronius arbiter, qui opus illud Satyricon scripsit. Qui digitur Tacitus ille perspicuetate praestantissimus de hoc homine litteris consignauit. Eh, non plurima, sed non idio sunt um, contemnenda. Primum, Petronius pro consul Bitiniae et postea consul fuit, Et hos magistratus ita gessit ut tacitus ipse eum vigentem ac parem negotiis scripserit. Postea, assumptus est arbiter elegantiae inter familiares Neronis principis, nam eh, scilicet omnes cupiditates explendae sunt quadam elegantia. Et princeps nihil suave eh, neque sibi dignum putabat quod ille arbiter elegantiae non prius approbavisset. Et eh, hinc, eh, hinc nomen arbitri Petronio inditum est, ut nunc ut sit Petronius arbiter. his autem rebus nata est in vidia tigellini cui iustam qui praefectus praetori fuit ergo praerat eh, custodibus qui qui defenderent eh, principem et hung alibi eh, tacitus eh, fuisse foida pueritia et impudica eh, senecta eh, narrat ergo hic homo cum videret petronium esse aimulum et scientia voluptatum se potiorem ex est irratus est hoc scilicet ferre non potuit aliquid faciendum erat tigellinus igitur uh, <laughs> quid enim faceret homo praeclara apud pudi praefectus hic praetori apud neronem petrono petronio objectat amicitiam cuius tam flavi Skywinus ähm um, fuit unus ex eh, ex eis, qui in Ronem coniuravant. Iam vero quo, quo maiorem fidem hoc mendacium apud principem haberet Tigellinus servum Petroni corrupit ad indicium. Eh, Ires tut eh, narraret et Petronius ile arbiter comprehensus est. Petronius deine cum cumis in custodia diutius esse ferre non posset constituit sibi mortem consciscere sed commodo hoc fecit venenum hausit pugionem in, in in pectore fixit vel se urso devorandum objectit nil minus secus secus animae cato minor qui exitum non dubitavit properare Petronius vitam non non quito finiuit. Mirum in modum hoc fecit. Rep. Eh, primum incidit, deinde eas obligavit postremo rursis aperuit et cum ad, eh, cum amicis ad eh, ad mensam confabulatus est. Et dum sic ad mensam sedent, sermo erat non de rebus gravissimis de philosophia, de immortalitate animae, eh, sed de rebus levibus qui netia eh, carmina et versus audie bantur et inter haec petronius eh, in alios servorum se largum in alios vero crudelem se gessit eh, usus largitione et et barbaribus postrem postremo dum ad eh, dum ad mensam sedet somno indulsit eh, ut mors videretur fortuita potius quam coacta ut uh, ut aitacitus unum opus satiricon libri ad nos pervenit uh, quid integrum maior enim in pars huius operis intercidit e, sunt qui contendant tantum decimam partem ad nos pervenisse nove servatam esse sed parcamus lacrimis quaeso nam quae extant non sunt, com, non sunt omnino disjunctae sed sunt quasi fabulae vel scainica scainae quae per se quod a modo bene stare possim possunt per se satis bene intellegi satiri libri eh, interscripta roma norm eh, quasi alba avis haberi potest nam accedit satis propria ad illud genus eh, quod interdum vocatur fabula romanensis quod genus nostra memoria hercle obtinet est floret nostra memoria et sunt sunt illa fabulae continuatae, et quale sunt eh, dominus annulorum et scelus et poina poina et agrai agraicis origine ducta hoc genus apud scriptores latinos nunc quam floruit Sed fuerunt sanae scriptores, inter quos maximi sunt Petronius et, et Apuleius. Et de his macrobius sic. Argumenta fictis casibus amatorum referta, quibus multum se vel arbiter exarquit, vel Apuleium non numquam lucisse miramur. Petronii operis principales partes agunt encolpius, eh, qui est studiosus artis rhetoricae e qui idem est fabulae totius quasi narrator deinde est amicus eius ascultus et giton quem uterque eorum de periunt est vehementer amant et hi homines multa et varia et mira pericula patiuntur quorum haudskian notissima sint fabula de vidua e fesia et fabula de versi pelle scilicet ser hae fabulae eh, fama cedunt illi cenae trimalcionis. Nam hac parte narratur um, cena quam habet trimalcio, novus homo, qui est servo factus est ditissimus. Et dipingitur, dipingitur homo eh, quadam rusticitate non contemnenda et hic haud quaqua moribus urbanus eh, est qui mm, qui non dubitet eh, quid quam facere ut laudes et risum excitet non vult semper efficere ut omnes ris semper semper captat risum eh, et ut divitia sua sostentet quas habet multas sane eh, dapes exquisitissimas et inauditas apponendas curat res absurdas interrum et hic homo totus in lautitiis et in facetiis ineptis saltem eh, versatur et sunt qui putent fortasse non in merito petronium hic carpere mores principis scilicet neronis et quasi sub eum sub nomine eh, trimalchionis occultari sed haud quaquam per omnia similis est neronis sed vitiis non fortasse plurimum inter se differunt, quibus tam saltem. Multa chiarte dici possunt de Petronio et eiusque genere scribendi, sed nunc tantumudo leviter perstringemus hoc argumentum. Satyricon, et naxime illa pars quae cena trimalcionis vocarii solet, nobis praebet sermonem latinum maxime varium nam petronius quo quo veri similiore sermones viriantur qui qui ad mensam habentur eh, non mediocri arte et fingit personas inter se eloquentes ut sermo cuiusque personae, quod amodo congruat cum loco vel condicione ipsius personae vel iustem personae et in sunt igitur multa multa sermonis vulgaris et plebei et haec omnia genera genera sermonis inter se sic cum mixta frustra alibi quaerimus alibi non in unum tortalia et ut exemplum hujus rea afferam, cum alia tum uh, vinus pro vinum legimus scriptum. Et eindo sunt plurimae locutiones, iucundissimae, lepidae, uh, quale sunt malam parram pilavi et illud urciatim pluit quod licet multis nunc tritissimum esse videatur nisi fallor apud petronium unum hoc eh, inmenitur hinc igitur satis multa disci possunt sed homines docti saeculis praeteritis non semper apertis laudibus eh, cumula verunt petronium qui propter argumenta levia et obscoina eh, saepe vocatus est auctor purissimae impuritatis sed nihil hominus satyricon est opus dignissimum eh, lectu nam petronius valet quod, miro quod modo eh, nobis ante oculos proponere personas tam de ut skias we we has personas as aweras ehm um, proinde legitote Hoc opus, ut proxime cum bacco indulseritis, possitis cum Petronio dicere, eh, matus sum mihi vinum in cerebrum, vinus in cerebrum abiuit. Tantum valet